Signori, buonasera e benvenuti in questa bellissima serata di festa all'insegna dell'arte, della musica e dello spettacolo. Assisteremo infatti alla classica sceneggiata napoletana che presenterà però dei tratti di innovazione ma anche di drammaticità. Il titolo è Malafemmena ed è portato in scena dalla compagnia Millennium, il cui direttore artistico è il maestro Lello Manna. La regia invece è di Anna Valente. Prima di entrare nel vivo e di raccontarvi di questo interessante lavoro artistico, vogliamo allietare la serata con due giovani artisti che si cimenteranno per la prima volta su questo palco, al cospetto di un pubblico così numeroso. Ebbene, il maestro Lello Manna, sensibile ai sogni dei giovani talentuosi, ha deciso di dare questa opportunità stasera in modo da invogliare ai giovani di credere sempre nella bellezza dei propri sogni. Ascolteremo una giovanissima acerrana di appena 11 anni che canterà un brano di difficile esecuzione. Per questo la accogliamo con un caloroso applauso. Signori, Noemi D'Addio che canta Ipocrisia. Rivederti con l'altra donna che ti vive accanto mi lascia indifferente. Ora che fra noi due non c'è più niente, ora che il nostro amore altro non è che un foglio ingiallito dal tempo. Ipocrisia, gettare l'acqua e avere tanta sete, morir d'amore e dire non è niente, desiderarti e far l'indifferente, l'indifferente. Ipocrisia, questo sorriso che nasconde il pianto, altro non è che maschera dipinta. Vorrei gridarlo che io sto fingendo, perché di gelosia io sto morendo. Salutarti indifferentemente a chi ti vive accanto con aria indifferente, quando nel cuore vive un sentimento mi fa impazzire, sai, io voglio te. Io amo più te che la vita. Allora, come avevo detto, il brano era abbastanza impegnativo. Ora un altro giovane di talento ci allieterà con due brani. Un brano scritto da lui, Ce perdimm insieme, e My Friend. Ecco, due brani scritti da lui in uscita questo mese ed arrangiati da Franco Desiré. Il nostro Carlo De Angelis poi ci farà ascoltare anche un brano classico della canzone napoletana dal titolo Dicitencell vuje. Anche lui sta muovendo i primi passi nel mondo della musica, quindi dobbiamo accoglierlo e dobbiamo sostenerlo con un caloroso applauso. Signori, Carlo De Angelis. Inizia tutto così, un appuntamento all'angolo noi due, fermi in traffico solo un minuto, non vedo l'ora di spogliare stasera, tu giuro che potessi morire, ecco ti vedo ma che bella sei, tu stai aspettando vieni a passare, e che sta bocca tu mi già rubato. Diamante un bacio mozzafiato, pazza innamorata, ma che donna sei? Ti voglio come una pantera, ti ammorza bella che ti fa. E mi facciamo amore in terra, mentre reggi canta e se ne vola via. Tu prego stu stu telefono, per di modi, ma tu mi fai incazzare. Splendida giuro non ti ho vista mai, ottima amante sensuale che sei, ma che dici? Solo un'ora, poi devi e devi andare via. Diamanti non mi paro bene, insieme a te stasera per l'amore e poi. Voglio che con te che sta storia non finisce mai. Dai, mi fatti trucco, devi andare via. E questa sera torni a casa tua. Si forse in gola non ci fa vedere. Diamanti un bacio mozzafiato, pazza innamorata, ma che donna sei? Ti voglio come una pantera, ti ammorza bella che ti vede fa. E noi facciamo amore in terra, mentre reggi calza e se ne vola via. Ti prego stu stu telefono, per di modi, ma tu mi fai incazzare. Splendida giuro non ti ho vista mai, ottima amante sensuale che sei, ma che dici? Solo un'ora, poi devi essere, devi andare via. Diamanti non mi paro bene, insieme a te stasera per l'amore e poi. Voglio che con te questa storia non finisce mai. Grazie, grazie. My friend, ah, mano, go groove. Guayo, guayo, guayo. Il tempo passa in fretta e ne invecchiamo di più. Noi figli di una Eva che non nascerà più. Che mano sporca faccia poi dipinta di blu. Ci emozioniamo din da un pallone. Ehi, che fa? Si non mo stai scetata. Fra, già sai, non serve che la lacrima tira in porta e sfondare te muovete. E dint' 'nu strillo zompa e canta 'sta canzone. E canta insieme a me, my friend, perché se aiza 'ncielo 'e mano 'o munno abballa cu te. E nun ce fa sapè ca dint' a te 'o core se ne more, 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 more. Nisciuno è comme a te, my friend, perché si tu mo stai scetato 'sta canzone è per te. E scuordate 'e paure e 'sti pensieri dint' 'o scuro, damme 'a mano e siente 'o core sbatte forte per te. E stanchi di un cammino sempre in mezzo a una via E scavazi in te chiese noi cerchiamo a noi E tu da stai in scala per sta vita che mai Promette non mantiene è meglio parla amore E che fa? Se tu mo stai scetato Tra, già sai, non serve che la lacrima Tira in porta e sfonda rete muovete E dint' 'nu strillo zompa e canta 'sta canzone E canta insieme a me, my friend, perché se aiza 'ncielo 'e mano 'o munno abballa cu te. E nun ce fa sapè ca dint' a te 'o core se ne more, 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 more. Nisciuno è comme a te, my friend, perché si tu mo stai scetato 'sta canzone è per te. E scuordate 'e paure e 'sti pensieri dint' 'o scuro, damme 'a mano e siente 'o core sbatte forte per te. E canta insieme a me, my friend, perché se aiza 'ncielo 'e mano 'o munno abballa cu te. E nun ce fa sapè ca dint' a te 'o core se ne more, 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 more per st'ammore. Balla insieme a me, my friend, canta con queste mani. O mondo già si muove, sento male, sento male. Balla insieme a me, my friend, no, non te ne paura. Aiza 'a voce in cielo e chiama balla troppo groove. Lo vogliamo fare? Vi piacciono? Vi piacciono queste canzoni? Dicitencella a 'sta cumpagna vosta C'aggio perduto 'o suonno e 'a fantasia Ca penzo sempe È tutta 'a vita mia I' nce 'o vulesse dicere Ma nun ce 'o saccio di'. 'A voglio bene, 'a voglio bene assaje. Dicitencella vuje ca nun m' 'a scordo maje. È 'na passione cchiù forte 'e 'na catena ca me turmenta l'anema e nun me fa campà. Dicitencella che 'na rosa 'e maggio è assaje cchiù bella 'e 'na jurnata 'e sole. 'A vocca soja cchiù fresca d' 'e viole I' già vulesse sentere è 'nnammurata 'e me. 'A voglio bene, 'a voglio bene assaje. Dicitencella vuje Che non mi scordo mai. È una passione più forte una catena, che mi tormenta l'anima e non mi fa campare. È una passione più forte una catena, che mi tormenta l'anima e non mi fa campare. Com'è bello, siete tutti belli, bellissimi. Vi auguro a tutti quanti un buon anno. Va bene? Grazie, ci rivediamo sicuramente, va bene? Ciao, ciao a tutti. Sì, e noi vi auguriamo una lunga carriera sempre in crescendo. Grazie sempre per il vostro contributo ed ora entriamo proprio nel vivo della serata. Come preannunciato, la commedia si intitola Malafemmena e nasce da un lavoro durato circa di 2 anni di studio, di meditazione, di elaborazione di testi e notizie ed è nata al fine di omaggiare il grande artista Antonio De Curtis in arte Totò in occasione del 50° anniversario della sua morte. L'autore, il maestro Lello Manna, nonché direttore artistico della compagnia Millennium, ha scritto questa commedia in 2 atti e un quadro che vi sorprenderà data la sua unicità. È una classica sceneggiata a tratti drammatica, musicale e perché no anche comica. La prima donna della compagnia Millennium è la poliedrica artista Anna Valente, capace di interpretare con grande maestria ruoli drammatici ma nello stesso tempo anche comici, e questa sera ci regalerà sicuramente grandi emozioni. La compagnia Millennium, oltre agli artisti del calibro prima citati, si avvale anche di giovani di talento che hanno studiato e continuano a studiare presso la scuola di recitazione teatrale del maestro Lello Manna e quindi calcheranno per la prima volta la scena. Questo palco importante, noi ci auguriamo che la loro continuità artistica sia sempre in crescendo. Le colonne sonore sono state scelte dal maestro Lello Manna e curate da Alessandro Sgambati. Le scene sono di Gennaro Aletta. Quindi, signori e signori, si apra il sipario. Pulite l'indirizzo. A casa mi sta rinda sanità. Palazzo scarrupato e numero scancellato. Io sono figlia di Napoli e quando arrivano i forestieri ci danno un benvenuto e ci canta Si me Napoli paesà. Tarantella facendo secondo non vale più niente, ho passato a pensare. Quando non ci stanno i tram, la carrozza è sempre pronta, la dall'angolo sta già. Caccia nonno crespo giallo, mietta vesta più carella, una rosa in de capelli, se che mi ringuola a me. Tarantella facendo c'è quando non vale più niente per come perché. Basta che c'è sto sole, che c'è rimasto male, una bella cuore, cuore, una canzone per cantare. Chi ha avuto, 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 chi è nata, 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 scusami c'ho passato, si me la la paesa. Tarantella sto mondo è una roda che sa che s'aiuta chi sta per cadere. Dice buono molto antica, che si sconde nei peccati, oggi a te rimane a me. In poco fatta vino, penso male e penso bene, ma sta bocca corallina, cerca mi pesa passare. Tarantella sto mondo è una roda, pigliamo un minuto che stava a passare. Basta che c'è sto sole, che c'è rimasto male, una nonna ancora ancora una canzone per cantare. Io avuto, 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 chi è nata, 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 scusami c'ho passato, si me la paesa. Tarantella un cucchiaio un amico non garricchio mica domanda portare. Morerenne e mo cantando, si è scordato copri fuoco, o soltanto camminare. Quando sta a Santa Lucia, signori ci dice a lui, che ci stava a casa mia, sono rimasto soltanto io. E giagnene, giagnene sa prima, poi sto gipa presto per lì. Basta che c'è sto sole, che c'è rimasto male, una nonna ancora ancora una canzone per cantare. Io avuto, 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 chi è nata, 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 scusando c'ho passato, si me la la paesa. Sigarette, chi fuma? Tengo 3 pacchetti 1000 lire. Voi mi guardate, io sono ciaciarella e vengo e sigarette rinda pigna secca. Ne Maruzzè, stamattina tengo sconto. E volessi 3 pacchetti 1000 lire? Ciaciarella, come pigliate pa? Io non ci ho mai fumato. Ah. È arrivato cucchiere bello mondo, eh. Che schifo! Ah, Che gentaglia! amroga. Ma voi non sapete che Napoli quanta ne ha di gentaglia? Guarda a me. Tanta ne ha di galanteria. E a noi che ce ne fotte? Ne, Marche, ma va chi munnezza, va! E tu non vai via con lei? No! Voglio sta qua. E sarà venuto a te? Io sono figlia di Napoli. Ah, non so come te. Ah, sei un figlio di zoccola. Ma che cafona! Sarà meglio che me ne vada. Io non trascendo. Voi non sapete chi sono io. Io sono il marchese nobile di Rovigo di Belluno, ardimentoso eroe di 1000 imprese e non un napoletano come loro. faccio 'a servire. Portatemi un buon caffè. Allora vi porto il caffè di mia sorella. Va bene. È una grande specialità. Datemi due minuti. E portatemi la sola vostra. Voglio, io ti pago vorrei. Ecco il caffè della sorella. Che schifo di caffè mi avete portato? E questo sarebbe il caffè di vostra sorella? Gesù, Sentite, vi spostate un attimo per piacere. aspettate un po'. Ma perché non vi è piaciuto il caffè della sorella? No, era una ciofeca. E la prossima volta lo porto quello del fratello. Io già scopo. Prego, scopa, non mi scopare sui piedi, che già so vederlo. Io devo scopare perché se no la barista dice che la scopa mai, capito? E mi pare che questo è un momento. Passate tutta. Non mi già più il caffè. Aspettiamo. Uè! Scopo senza mazza! Ma chi è non si rompere? Tu ci hai messo succato il caffè, state portando al Parlamento tutte e due. Di meno. Chi sta chiamando? Va buon, giocare. Tu te la mienti col caffè. È meglio che me ne va. È buono, sciò, sciò. E a te, alla prossima volta caffè, vattene a pigliare il campello. Hai che buono sciupato. Vattene a pigliare il O caffè. Signora, quando le devo il caffè? Niente. Visto che non vi è piaciuto, non me lo date. La prossima volta ve lo, vi cioè, voglio dire che ve lo faccio più bello. Va bene, signor, ho capito. Il resto è mancia. Grazie. Arrivederci, signora. Arrivederci. Scusate, signore, Prego, prego, dite. ma questa casa si fitta? Sì, sì, si fitta. Sapete a chi mangia oggi? Gesù, amore. Chi il o proprietario mi ha dato tutto l'incarico, ma non a me. Ma perché mi interessa? Sì, sì, vado in cerca di un appartamento. Ah, sì? Devo parlare con voi? Gesù, con me, perché volete parlare? Ma quante persone siete? No, signore, è per una sola persona. Oh. Non è per me. Una sola? Ma siete signorina? No, no, signora, non è per me. È per la mia padrona. Sicuramente la conoscete. No. Quella è una grande diva. Maronna, maronna mia, chi è? Sofia Loren? No, vi sbagliate, signore. Ah. Venite qua. Che bello! Che bello! Aspettate, datemi un secondo, ma che chiama. Madonna! Giovanotto, prego, venite con me. Prego, si accomodi. Prego. A dopo. Ma che? Sono morto tutti quanti da su guardi. Ma adesso come sono andato, eh? Sigarette, sigarette, chi va a fumare? 3 pacchetti 1000 lire e vi regalo pure la scatola di cerine. Ah, che dolorerina! Ciaciarella amici, pure io mi sento distrutto. Io cammino e cammino, però non so, c'è roba. Sto camminando a stamattina. Gesù, ma non mi mezza la via. Gige, ma mi si sbagliata la via. Ma volessi una mappa? Ah, tengi una piccola mappina. Uè, esce! Non sono andata con Gigetto compagni mia, capì? Ah, sì, no, io dico come sta? Sa, sa. Sasà, nun 'a dà retta. Nun 'a dà retta, Ciaciarella, parla cu me. Dimme na cosa, arò sei? A venì 'e sciure fore camuffate. Vuò venì? Me fai cumpagnia? Là ce sta nu sacco 'e gente. Eh, Sasà, che faccio? 'A barba 'e muorte? Ma quali muorte e muorte? Là ce stanno pure 'e vivi, ca so 'e pariente d' 'e muorte. Io te venne 'e sciure e tu ce 'a barba e capille. Sai quanta soldi ca abbuscammo? A vero, e sai quanta mazziate ca avranno? Maggì! E vabbè, Sasà, mi hai convinto. Vuol dire che da oggi in poi siamo soci. Tu vieni giù e io faccio il bar. E io vengo 'e sigarette. Tu annanz e io aret. E facimmo annanze. Facimmo annanze. Facimmo annanze. Allora Annanze. Cicinho, qua la mano. Uno per tutti. Tutti per uno! Hanno preparato solo una misura. Prego, signore, uscite. Che dite? Vi è piaciuta la casa? Avete visto Anita com'è bella? È pure arredata. Sì, sì, va bene. Allora ci vediamo la settimana prossima. Va bene. Arrivederci. Ehi, Cristina, ma tu sei a Napoli come si dice? Eh? Senza arenare, non si cantano messe. Ah sì, avete ragione. Quando è solo per un mese? 15.000 lire. Poi, si morite da qualcosa e chiù, a piacere vostro. Va bene signora. Allora questi sono i 15.000 lire per un mese. Grazie. E questa è per il vostro disturbo. Va Grazie, bene. signor, grazie. Buona. Ah signora, Sì, dite. mi date il vostro numero telefonico? Certo. Così io vi chiamo quando stiamo per arrivare. Prego, segnatavelo. 7,58. Un attimo signora, Non non guardate andate di prima fretta. lei. Non andate di fretta. E chi si muove? Prego, signor, dite. 7,58 avete segnato? 7,58. Poi? 7,9 2,8. Voi mi diamo che vi faccio una bella No, no, signora, signora, lasciate stare. Ci vediamo la settimana prossima. Ah, vi raccomando, signora, eh. Acqua in bocca. E chi l'ha visto? Ma... Guarda, quanto tempo per vedere? Chi l'ha mandato qua? Chi l'ha mandato? Allora, Diana, dimmi. Il caffè lo prendi fuori o dentro? Vorrei dire, lo prendiamo? Ma dai, non stare sempre a puntualizzare. Vieni, vieni, siediti. Dimmi, vuoi il caffè o altro? Sei sensato. Accompagnami a casa. Ma io non ti ho capito. Con questa tua arroganza noi non arriveremo a nessuna parte. Che c'è? Mi vorresti picchiare? Picchiare. Io alle donne non le uso. Non uso le mani, ma il cervello. E poi devi sapere che io sono un signore. Un galantuomo. Galantuomo signore. Perché signore si nasce. E Dio lo dà. Eh già, dimenticavo che io sono la moglie del principe Antonio di Curtis. E io sono il marito della signora Diana. Ah, Diana, andiamo, andiamo, dai, andiamo. E speriamo che non mi avesse nessuno. Ci voglio fare una sorpresa a Titinella mia. Ah, com'è bella stagione! Quando fanno l'acqua buona, te rinfresca l'acqua. E che povero che ci sta. Ma non vedo, vedo un coso, dov'è? Che polvere. Sherry, Sherry, mamma da cor, e come Sherry bella! Cucù, giatta! Mi credevo che era morto, stupido. Te, tu sei tornato. Io già me mi sono lutto in coppa. Otto! Oh, Rita. Titinè, Uè. Titinè, ti raccomando, tieni la cara cara che non sto per dare. Perché è un regalo che ti ha mandato mammina mia! Sarà troppo bello. E te l'ha mandato a te! A me. Con tutto! Oh, Oh, coro! Ya passa, non vuoi tu e mamma. Mira, mira, ya passa. Come va? Oh Gesù! Che la messicana è mamma! Chi ci viene che la... e mamma! Eh, ma, come ti permetti con mamma? E, e- e tu stai parlando male di bambina mia! Perché quella sta lontana e non ti vuole rispondere! Eh, ma non ti scordare che io cara Titinella, sono sempre un figlio! E sono sempre tuo marito! E tu sei la moglie del figlio! Quindi rispetti il cane per il padrone! E tu, dice la mamma, con la prossima volta si cani, ci ho Ah, state zitto, state zitto! Che è? Che è che passa? Oh, Ah, che passa? oh, Titinè, mi devi perdonare! Che cosa? Che la mamma ha sbagliato pacchetto! Ah. Chi se lo regalo che avevo fatto a papà? E ci voleva a padre così, che non moriva a me. Titinè, tu l'hai finito? Tu sei un piatto vaga. Io sono un piatto vaga. E non ti la chiama Pinotto. E come me la vai a chiamare? Peppo Mussi. Il Peppo Mussi, sì, sì. Peppo Mussi ti la chiama. Sa nuova, si ascolta adesso nuovo pigiama. Quanto è brutto. Tu non capisci i vestiti messicani! Chi si ca sopporto come ma sono messicano! Ha rotto le carte, ha terra ressini sto pigiama. Lo stesso pigiama che sto teneva a nonno, però nonno mi quando muore. Tuo nonno? Sì. E lo chiami pure nome tuo nonno? Uè. Che lo chiamavano mezza Paolo? Sentimi un poco, tu. Vieni un poco qua. Sì, sì. Pinotto Peppo Musci che mi ha chiamato. A me? E tu io mi chiamo Pinotto? Ma ma che c'è? O chiamo Pinotto senza palla. Ma poi ci capite? Da se mi c'è una partita, sono tornato dal Messico e non mi voglio annuzzicare con te! No! No! No, forse mi capito. Che papà, che papà? Madonna mia! O telefono, scemo! Va, va, va. Come rispondere a spie? Pronto? Pronto? Ah! Buongiorno, sì, sì, ho capito. Chi è Vittorio? E vediamo domani. Oh madonna, che ci facciamo, facciamo, ma porto Che stamattina. uomo bellissimo che sei. Va bene, caro. Ciao, ciao, ciao. Mi ha chiamato pure caro, mi ha chiamato. Uè, musica maestra, che dici? Che ci dici? Eh, che dici? Che tu sei la cascamella senza mano. E tu sei un piatto vagante. Io sono un piatto vagante. Eh, sei un piatto vagante. Eh, a te danno a Cile, ti dico, ti devono ammazzare. E mo ti sapevo io. Mo mo mi devi dire chi è questo Vittorio. I suoi mariti e te che devi già sapere. Ah, e sentimi buono. Eh, ti sento, ti Dammi sento. orecchio. A vecchia. Tu non mi capita proprio niente. Tu non ti dai chiamare. No. Ma da volta, lo so che non mi chiama Pinotto, questo che non mi chiama Pinotto, A ma parte mi che chiama sei Biscotto. cornuto. A parte di questo che sei un cornuto. Io? Ma sai come ti dai chiamare? Come? Perché io vicino a te sicuro. No, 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 no. Ti da chiama Pep o Muscio. O Muscio. E come mi chiama Peppo Muscio? Sì, Musica Madonna. maestro! Oi no, voi, guardi, stamattina, parliamo un po'. La dice sana sana e fruballilla, ma quando arrivo al punto di tu blocco si entra le mani e le mani. E fatta sempre che sti tu conosco, o soprannome tuo è Peppo Muscio, sei solo lusingato e dico meglio, ti trovo sempre scusa e caravoglia. Non è cosa per te, non lo mantiene e fai solo buffone. O sai che sì, sì, non piace vagante, non ci sai fa, pierde soltanto tempo, ma fatta là, si andà a meno da cosa, fatta vedere, non funziona qualcosa, tu dici che più meglio che fa amore, ma fatta se tutto pazza maglione, tu che sì, si muscia si non piace vagante. Non dati già, sente che l'occasione, o saccio già, si una brava persona, ma queste cose ci vuole un maglione, che che ci sa fare non è muscia. Ti sembra lucingata che sei bella, se una guaglione con te non può scitarsi con quello con mia colla. Che posta sana sana ne apparenza, ti manca qualità e poi sostanza, non ci sta niente da fare, si nata moscia, cammina e viene meno di te cosce, non hanno mai sbagliato, o soprannome tuo è Peppo Muscia. O sai che sì, sì, non piace vagante, non ci sai fa, pierde soltanto tempo, ma fatta là, si andà a meno da cosa, fatta vedere, non funziona qualcosa, tu dici che sei un meglio che fa amore, ma fatta se tutto pazza maglione, tu che sì, si muscia e si non piace vagante. Non dati già, siente che l'occasione, o saccio già, si una brava persona, ma queste cose ci vuole un maglione, che che ci sa fare non è muscia. E che oi e vieni a, anziché ti sottramme, a chiamarmi non quasi, muscia muscia, aia, aia, ma tu copia, Peppo Muscia. Peppo Muscia. Peppo Muscio, Peppo Muscio. Ah, siete tornato dal Messico. Sentivamo la vostra mancanza. Sì, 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 sono tornato e adesso da qua io non me ne vado più. Perché questo locale, vedete questo locale? poco diventerà il locale più importante di Napoli. Perché con questo locale che diventerà importante, diventiamo importante pure tutto quanto noi. Il locale? Eh. Più di noi? Eh. Tutti noi? Sì. Ma io non sto capendo niente. Ah, ho capito forse, forse, ma lo dovete ristrutturare. Non avete capito proprio niente, non avete capito perché? Sta Lo succedendo? devo ristrutturare. Osce, osce, state zitto, vieni qua. Pianto filo della lingua da mani. Ma c'è la vecchia. Ma che volessi la cocca mozzica apparecchia? Oh! Madonna mia! Ma che sta succedendo? Cosa mi dovete dire? Io non sto capendo proprio niente. Allora, osce, levati. Fammi parlare come marchese. Io vengo, marchese, attacca. Marche, io vengo e vi spiego. Datemi una poca orecchia. Prego. No! Sì! Non è possibile! Ma veramente? Sì! Permesso? Permesso? Vai, io mi scupepi. Scupalla, oi. Ah. Mamma E mia! quanta munnezza che sta a mezzo! A proprio dentro... Ah, Gennaro, da Gennaro, fermatevi un po'. Fermatevi queste scope perché faccio riuscire una cosa. A me? Eh, Ma che è l'indovinello? ma quale indovinello, indovinello? Ma Gennaro, voi dovete capire, diciamo tu qua. Allora ce lo dico pure Ma quale indovinello indovinello? Don Gennà, datemi un po' l'orecchio. Ma fa la manestra. Ah, Come mi state... Don Gennà, statemi bene a sentire. Vi devo dire una cosa. Ah, ricca, ui. Certo. Vuoi che dici? Wow! E che state dicendo? Che si scarrupa Napoli? Madonna! Buongiorno! Aspettate a me! Madonna! Avete pigliato noi! Ya, sotto a chi tocca, forza! Ya! Ma quale tocca tu? O tu, vieni a qua, dammi un po' che ti faccio venire un tocco. Ecco qua, che mi dici? Che succede? No! Ma una va a facile! Ma che cosa? Che cosa? Vieni a casa, me lo Ma dico pure a guardate te. pure! Me lo dico pure a te. Oh, che bello! Che bello! Mo te quando giuro che vengo! Ah, e che belli fatti. Hanno quadra la pietra. Ah, è arrivato pure Michelangelo. Maruzze, dammi un po' che la devi dire una cosa. E mo cabeza. Sta bande scemo. Ma siete venuti? Ah, guarda, manna. Ah, dai, dai. Bando alle ciance. Allora, ragazzi, ci siamo intesi quanto ci siamo detto? Sì, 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 sì. Sì, certo, Acqua in certo. bocca, eh? Acqua in bocca, mi raccomando. Mi raccomando. No, perché? Il l'acqua in bocca ma fuori! Sì, sì, hanno capito, sì. Abbiamo capito. Sì. Annuncia, Annuncia, patata. patata. La si dice noi nafta, lo fai a Siamo dovuti. Sasà, Sasà, vieni, vieni. Sasà? Dove è andato Sasà? È scomparso Sasà, eccolo qua. Sasà, ci prepariamo ad accoglierla? Sì. Sei pronto? Sì. Signore e signori, arriva lei, la grande diva. Accogliamola a braccia aperte. Silvana Pampanini! Thank Che bello. Ma quanti anni hai? Eh, quando anni tengo? 28. 28. Ma che c'hai voglia di scherzare? Ma vai a scuola? Sasà, hai No. 5 anni, diglielo alla signora Silvana. Vai a scuola? No, io sto faticando. Stai faticando. Vengo ai ciur, ma come a buscare qualcosa di soldi. Papà non lo te. E mamma sta buona manata di letto. Madonna mia. Allora facciamo una cosa, dai. Allora, mantieni un po' sti fiori perché... Ecco qua, No, faccio c'ho uno spazio per le mani. Qua c'è 1000 lire. Sì. Va bene, comprati una bella cosa tu e a mamma. Grazie, grazie signore. Grazie. I veri scugnizzi. Io sono felicissima di essere qui a Napoli. Ecco, io ho scelto proprio Napoli per farmi le vacanze. Quelle natalizie, poi quelle estive, poi si vedrà. Signora, la casa è questa, se vuole. Ah, è questa qua. Va bene. Allora, io mi accomodo. Ci sentiamo senz'altro. Prego, signora. Prego, Grazie. madame. Grazie. Questa, questa è galanteria. No, no, no. No, non è per me. Hai capito che non è per me? Come ti fa con me? E ci passa di una con te. E che te perso! E come ci Com'era bella signora Pampanini. Ma signora, sai che ti deve vedere anche? Sai che facciamo di mano a mattina a monumento? Quella larga. Tu, a Vittorio, ci porti una bella brioche. E la signora Pampanini ci porta un bello cannuto. Che dici? Oh, cannuto. Un bello cannuto. Oh, cannuliccio, vuoi? Che avrei pure se io tiene là. Cammino, o cannuliccio, se lo te, se non lo te. Ti sa qua con lui che se no. Ti sa qua con la chi. Non c'è che bello morto. La vita. La vita è un teatro ed ognuno deve recitare la sua parte. Anch'io la vita la recito ogni giorno, girando per il mondo, ascoltando in silenzio le vite degli altri. Adesso mi trovo in questa città, Napoli, che non è diversa dalle altre, dove il bene viene contrastato dalla lussuria e spesso la miseria viene camuffata dall'allegria, dove l'amore non è amore, ma un dispetto e una carezza spesso può diventare un colpo di pistola. Io aspetterò la fine di questa ennesima storia. Ma fa troppo. Da questo quartiere, su sto bar ci sta. E già si pure la rimbambita, niente, niente da fare. Scusate, quella distrazione di mia moglie mi è rimasta roba con patata, scusatemi, che lei è una scimunuta. La Pampanini a Napoli. Ma Vittorio, non ti preoccupare. Allora, volevo dirti, quando prima, dovresti mandarmi una ragazza per le pulizie. Non si preoccupi, signora. Va Adesso bene. provvedo subito. Se qualche cosa ti Arrivederci. chiamo io. Va bene, arrivederci. Ciao Vittorio. Silvano. Eh beh, sei venuto a Napoli, non mi hai detto niente, non mi hai avvisato. Volevo farti una sorpresa. Perché non sei contento? Io se sono venuta a Napoli sono venuta per te. Certo che sono contento, ma... Chi chi è? Ah, Vittorio! Ma è il mio accompagnatore. È colui che amministra tutto di me. Ah, solo? Anton, non iniziare. Lo sai, io ti voglio bene, ma non più di tanto. Ho capito, ho capito. Eh, va bene, e allora vuol dire che mi devo fare i fatti miei. Eh, sì, io dico proprio di sì. Va bene. Vuoi che ti accompagni a casa? No, io conosco bene la strada, non ti preoccupare. Ma sei sempre quel tipo così innamorato. Certo. Antonio, ne puoi fare pure almeno. Ma tu puoi capire. Lo puoi capire che io sono innamorato di te. Io sono pazzo. Sono pazzi. Ma che sciocco che sei. Hai recitato la stessa parte quando siamo stati su set a, a registrare quel film. Antonio, io non sono pronta ancora. Sì, ti voglio bene. Può darsi che mi sono innamorata, ma non è così. Totò, Che vuoi dire? Che non sei ancora pronto? no. Ti voglio solo bene. Totò. Aspetta lo sale senza aspettare nessuno. E fanno la guardate, non semplice salute, ma danno ancora vita, si passa tu. Segretamente ti tengo in cuore e mai tu posso più. Tutti i momenti mi cacci sto pensiero per non ti fa capire. Ma non sono perdutamente sto che chiama a te. Segretamente ti voglio tanto bene e tutto si per me. St'amore senza amore, passi giornata amare. Sto bene senza bene, non te ne rinare, capocca mio destino, per me e per te. Ma pure un sogno perdutamente sto che chiama a te. Segretamente ti voglio tanto bene e tutto si per me. Segretamente ti voglio tanto bene e tutto si per me. faccio differenza, visto che siete i due grandi del cinema. Bravo. Ah, scusami, Diana. Volevo presentarti. No, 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 non c'è bisogno. Chi è che non conosce la Pampanini? A me dà proprio fastidio la sua presenza. Non ho capito lei chi è. Comunque, ho capito tutto, Antonio. Me ne vado. Si va. Ma vai, vai. Anch'io, Antonio, ho capito tutto. Vado a casa. Di che bella storia. Ma vuol dire che chissà dove andremo a finire. La storia, la storia continua. Io non ti sopporto più. Tu mi hai capito? Io non ti sopporto più. Tu hai amore. E t'ha dentro cesso. Che la figlia... no, che stavo dicendo? È stata capace di carti a me. Ma come? Ma come? Prima che la domanda, signorina, conoscisse questa strada? Che le sa girare la macchina e la combo? Chi non ce la fa? Io non lo Mo, ma da dicere una cosa a me. Ma secondo voi fa Cicerone o fa Zuccolo? Ecco, tu pocolone! Scusa, Maruzza, non ce l'hai con te. Io ce l'ho con Ciaciarella innamorata mia. Ah, ma a proposito, Maruzza, ma tu come te la passi? A vodka la metto, e a vodka la scrivo. Maruzza, io intendevo dire, stai faticando. Ah, Eh, eh, la Papà, ma, ma, pappagallo, quale pappagallo? Maruzza, Maruzza, ma che dici questo vo? La pampanina! E stammi Eh, tutta la pappagallina! Ma fammi mettere mani, eh. Se pappagallo qua, chissà che ne combina. Io non parlo di pappagallo. Avanti. Tisinella! Uè! A luce! Vado a fare la mazzata e mamma tu guarderà la coita! Ma passi tu, vai, va! E si su, ma non mi... Va! Ma la vorrei vivere, sa quando sto capito la munnezza di tasso. E che sono la munnezza? Ma cos'è che... Scusate, scusate. Dite a me! Dite a voi. Ma Giacchino Barbiere, ma chiami? No! Mi presento. Gigetto Mezzaparla. Piacere! Se Di no. permettete, piacere mio, se permettete, a Barbara Faccini. Accomodatevi, accomodatevi, prego, accomodatevi. Vi faccio uscire un giovanotto. Sì, ma vado sapere Accomodatevi. quando mi pigliate! Ma state, perché dopo se ne va. Dopo se ne va! Accomodatevi, prego, prego. Ma che faccio dici? Giorno della mezzanotte! Non può venire! No, non vi preoccupate, non vi preoccupate. Non mi preoccupo, Vi non mi faccio una preoccupo. bella barba. ci met- Fate, fate! Voi state calmo e tranquillo. State calmo. E, c'è, e, c'è, e sono tranquillissimo, non mi Dovete, preoccupate! state calmo, state calmo. Eh, ma ci state male! State calmo. Oh, Ah, state calmo. oh, Ma voi state calmo. sono calmissimo! Io no. State State calmo. accorta legge! Non vi preoccupate, ma non mi dà minestra. Sì, a me! State calmi. Sono calmo! Vi faccio uscire nuovo. Nuovo. Dai, dai. Vi faccio uscire nuovo, voi state calmi. Ma facci nuovo! Ma che facci? Sputate troppo venire! Ma voi siete un uomo fortunato. E perché sono un uomo fortunato? Ah, voi dite perché siete un uomo fortunato? Eh, perché? Mo ve lo spiego io. Essendo che voi siete un cliente nuovo, io Ho sputato sul pennello. Oh Gesù! E che l'hanno messo che facevi? Niente, invece che facevi? Chi è sputava in faccia? Ma basta, no! Basta! E ti E ho messo la faccia a me! Ho voluto rubare la mano! Eh, vedi adesso butta il camion, vedi, la ramia ti fa male. Osce! Ramietta. Osce! Ma senti, senza tornare! Oggi non hai visto la piazza! La vista piazza! Io faccio quanto mandare! La sola maratona! E ti cazzo non ci vai! Ti ti chiamo la testa Eccoci qua! Eccoci qua! Napoli! Napoli allora riceve gli applausi quando dal pubblico il peggio di sé. Ci mancava solo Marchese, ci manca o quadro e a completo. Grazie, grazie. Prego, prego. Perché ci mancavate solo voi! oh! Il quadro è completo! Avete sentito la mia voce? Eh. Vergognatevi! Vado a mettere sullo scuro. Mi pare la piazza dello scuro. Ma come dico io? Voi tenete questo onore, tenete papà, eh, papà, eh, pa- pampanini. Pampanini, pampanini. Pampanini, mi scordo sempre, mi scordo. Avete questo onore di avere la signora Pampanini qua in questo quartiere? E voi non tenete un poco di spesa, sapendo che è una diva. Giusto. Bravo, Maruzzello. Vergognatevi. Vergogna. Ha ragione Vittorio, ha ragione! E ma ti sbatti. Hai sentito il barone? Ha ragione Vittorio! Ha ragione! Oh, se, calmati, tu. Un bel quartiere. La mamma sta meglio! Ma tutta la vostra meglio! Nonnito, io me ne vado. La signora vi sta aspettando. Grazie, puoi andare, Maruzzello. Grazie a voi. Ciao, grazie. Messo. Avanti. La storia si ripete. C'è chi ha troppo e chi niente del troppo. Perché quel niente a volte può essere tutto, come una carezza di un bambino, l'amore di una madre, l'affetto di un padre, tutte cose che non hanno un prezzo e che non danno l'onore di un potere, se non quello di essere se stessi e non come la gente in realtà ti vuole. Intanto la ruota gira, gira finché può. Ras, che belli ras, e venga a poco prezzo. Uè, ma può essere mai? Da stamattina non c'è venuta una rosa, ma ci fatto giro la piazza, mi è scesa voce, oh, e nessuno si è accattato la rosa. Rosa, che belli ras! Ehi, guarda giù. Vieni una cosa. Dammi una bella cosa, eh. Don Antò, sono tutto bello, uscita venuta. E mi può fare lei, fammi vedere, aizzama. Oh. Bello, verso, bello. Pigliate tutto quanto, lo faccio o, o prezzo buono. Oh, vero? Siete voi. Mi pigli tutto qua. Quando da c'era, eh? Don Antò, Dimmi. io e vengo 5 lire l'uno. Ne so 5. E secondo voi, 5 per 5, quanto fa? 5 per 5 quando fa? 25. Esatto! Ratemi 50 lire e iate buono culo. Ah. Bravo, bravo. Sì, ma 'o riesto nun m' 'o dà. Vieni a ccà, vieni a ccà, ja. Vieni a ccà vicino a me, ja, voglio, ja. Fammi capì, 'o riesto nun m' 'o dà. 'O riesto nun 'o tengo. Ah! E va, va, va a Don Antonio, accattati 'e caramelle, va, va. 'O riesto accattati 'e caramelle, va. La signora Silvana ci sta? Scusate, ma voi chi siete? Chi sono La io? signora Silvana non c'è. Vuoi sapere chi sono io? Sì. Ma no, non importa. Perché io sono solo un suo ammiratore della signora Silvana. E io sono il suo servitore. Suo servitore? Vuoi dire accompagnatore? Accompagnatore con... Accompagnatore e servitore. sì. Va bene. Allora fai una cosa, mo che viene, dagli questi fiori. E gli dice che gliel'ha mandato un suo ammiratore. Eh, lei capirà. Va bene, se l'ha fatto, signore. Va bene. Ah, scusami. Visto che sei il suo servitore, sai che ti dico? Da sta mazzetta. E c'era come pure a me. Vittorio, ma perché questo pensiero? No, signora, non sono mie. No? È venuto un vostro ammiratore e mi ha detto di consegnarli a voi. Non ti ha detto come si chiamava? No, ha detto che voi capirete. Non c'è nemmeno un biglietto. Io capirò. Ok, puoi andare, Vittorio. Ho capito stavolta. Vai, Vittorio. Va bene, signora. Ci vediamo. Sento ancora il battere delle mani. Nel mio camerino mi guardo allo specchio e dico, ho realizzato tutti i miei sogni, però non sono contenta. Ci manca qualcosa. Mi mandano fiori, inviti a pranzo, sono acclamata, desiderata, odiata da chi ho respinto. La gente si scrive il mio nome. Ho sempre un vuoto dentro. Dio, aiutami a capire cosa mi manca. Grazie de fior, fra tutti gli altri li ho riconosciuti, mi han fatto male eppure li ho graditi, sono rose rosse parlano d'amore. E grazie ancora che in questo giorno tu mi hai ricordata, ma se l'amore nostro si è perduto, perché vuoi tormentare il nostro cuore? In mezzo a queste rose ci sono tante spine, memorie dolorose di chi ha voluto bene, son pagine già chiuse con la parola fine. Grazie dei fiori, fra tutti gli altri li ho riconosciuti, mi han fatto male eppure li ho graditi, sono rose rosse e parlano d'amore. E grazie ancora, e addio per sempre, addio, senza E speriamo che oggi a meglio lei, non... Titinella! Titinuccia! Amaruccia! Rispondi a telefono! Pronto? Ah, chi è? È che la messicana è mamma. Mamma! Pronto? Pronto, sei tu, mamma? E come male sta lontano, mamma? Moglie, mamma, o pane non è cosa sola. Che, che la mi conviene solo vuoi, mi conviene. Aspetta, mamma, ma te la passa. A titinella mia. Te. Pronto? Che faccio? Ma ci capite pure? Ma ce la viene roba? Ma voi che state dicendo, Cristian? Che? Ok. Uè, osce, sciuppate qua sta messicana e mamma. Ma che sta dicendo? Mamma, mamma, perché non mi rispondi, mamma? Titinè, Titinuccia, è caduta mamma! Se la rotta è cosa? Ma che capì? È caduta la linea! No! Ma la mia osce, osce, osce. È caduta, è caduta lì. La prossima volta spia. Prima piglio il telefono, vieni con me lo dobbiamo ammazzare. A spia. Non capito che sei spezzato. Ma chi lo può fare? Che io ammazzo poi, sei tu che esprimi malamente! Pinotto! Dimmi, dimmi! Sono tutto per te, dimmi! Mi faresti un chinotto con ghiaccio e limone? Ma dite che sta? Oh, chinotto con ghiaccio e limone. Te hai sempre bevuto il latte fotendo acida. Oh, chinotto. Ah, quando stai faticando tu puoi roffe, ti stai dando troppo. Prego, papà, pampanini. È pure da che sia. Uè, osce, e di scorda. Portici pure la cannuccia. A così, o servizio, e a completo. Mamma grazie a parte che oggi, proprio oggi, non è proprio un nato. Bella signora. Maruzzella, perdonami Maruzzella, non ci fa caso. Io mi chiamo Pinotto e che la moglie mi allaccia con Pinotto. Oh, beh. Ma sai che ti dico? Dimmi, dimmi. Mi hai fatto passare voglia di chinotto. State buoni, Pinotto. Ma passa no, non credo, c'è e me l'hai fatta pure bene. Dannaccino, da. Dannaccino. Tu, non è cosa fa, che lì. Ah, ma se tu hai due mamma. Donato, Donato! Donato, Donato! Mi è rimasta l'ultima rosa! Voglio. Mi è rimasta l'ultima rosa! E nacca, io... Ma fai fare una corsa appresso a te, eh? Io proprio a te mi cercando. Mi è rimasta l'ultima rosa, pulita! Ti è rimasta l'ultima rosa. Vabbè. E dimmi che t'ha giocato. Donato, voci tu! Ma ce fai io? Va bene. E 6,50 lire, eh? No? Donato, io vi aspetto tutte le giorni! Sì, sì, non ti preoccupare, vieni, vieni tutti i giorni. L'amore non fiorisce, l'amore nasce. Antonio. Ci ho seguito. A che sei arrivato? Ah, finalmente oggi sono che riposa. Oggi ho fatto i calli in mano, sempre che la mazza in mano, a scupa sempre. Annanzi, arredo, arredo, annanzi. A da sta pure capo mio, che mi ha fatto capo squadra. Sto dentro all'ufficio, a compagnia, ma sempre in da monnezza però. Don Gennaro! Ma fatevi una disinfestazione con la creolina! Ma non sentite la puzza che portate addosso? Voi puzzate di carne cotta. Vabbè, vabbè, Don Gennaro, mettiamola così. Io non ho proprio nessuna voglia di litigare con voi. Con me? Marchi, vuoi stare qua? Vuoi stare con te? O mese 31? Vabbè, vabbè, Don Gennaro, in segno di pace, diamoci la mano. Don Gennaro, sentitemi, sentitemi. Vi devo fare una confidenza. Però, mi raccomando, devi rimanere tra noi. Mi raccomando, mi raccomando. Mentre venivo qua, ho incontrato la signora Diana. La signora Diana? Certo, La certo. moglie di donna no. Shh, Don Gennaro, non gridate, non gridate. E mi ha raccontato, mi ha detto che Don Antonio la tradisce con la Pampanini. Amo, che è una vita. È una leggenda metropolitana. È una vita. La Pampanina ha fatto sciomolì. È una leggenda metropolitana. Don Gennaro, lo ripeto. Ma quale sulle metropolitane di Tuono? Giusto, giusto, Don Gennaro. Vedo Maruzzella. Mo glielo chiediamo. Ma avete chiamato? Ma Maruzzè, Maruzzè, senti, ti devo chiedere una cosa. Ma è vero che Totò e la Pampanini stanno sempre insieme? Ma perché? Ma perché vi facete poche cazzo voi? E volete sapere a me? La siete a parte rinde domandate a Gelo. Maruzzè, più non retto, chi lo marchese te la capa fresca, te ne tempo aperta. Sei il solito scostumato! A saperlo, non mi sarei mai confidato con te, mai! Ehi, cacciuto. Che schifo, ma che gentaglia! Eppure a te, Maruzzè, a non rivedervi! Ciao! Ciao! E a te, scusate! Prego, capo squadra! Ma vai in tavole! È meglio che me ne vado, a zucca succede un macello. Sì, don Antonio, ma già dice una cosa. Ma dice una cosa, e che mi dice? Dimmi. Statevi accorti a gente da Ginevra quartiere. Oh, bene. O Marchese, voleva sapere a me che stavano a fare in da casa da signora. Eh beh, ma non c'è. Tu che c'eri? Ma che? Ma perché mi facete cazzo voi? Uè! Marcella, non si dicono le parolacce. Poi devi sapere che la gente vuole mormorare, o mondo è fatto i preti, e se non parla, crepano. Capito, Marcella? Mi siete troppo buoni. Grazie, grazie. Ma pure un giusto. E fosse proprio un marchese. E poi volete sapere? Che cosa? Io a chi lo tengo in composto uomo. Ma va, ma va Maruzzè. Va Maruzzè, ma non pensare a nessuno, non ti piglia collera. E pensiero è sta qua. Va, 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 vai, vai. Allora possiamo andare. Dove hai detto che mi portavi? Ma già ti sei scordato? Ma faccio male chiaro. Là si mangia pure, si mangia bene sotto alle stelle e lontano da occhi indiscreti. La prima cosa. Ma come se no? Sì. Andiamo. Andiamo. via. E andiamo, dai. Mamma mia! Aiutatemi! Aiutatemi! E siete pazzi, moglie! Aiutatemi! Non me lo calmano mio! Uè, a me pazza! Sì! Eh, sì! Tu stai qua un nato col telefono in mano con quella succabrone di mamma, pazza a me! Non dalla ca con mamma, eh! A tavola! Non dalla ca con mamma perché mamma è sacra! Mamma, Eh! E che dici tu? Che dici tu? E poi no! Tu! Tu sei una buatta appunto a mamma mia! Hai capito o no? Che fai? Che fai? Ma che fai? Eh, sì! Tu sei un grande cornuto! No! Sì! Tutto ti permette! Permette il mondo! E il corno no! Sì! Va! Va dentro, va! A già parlare con mamma, va! Posso passare un tu e mamma? Perché tu mi hai passato l'uomo? Chissà quando non è che... Mamma! Mamma, so che mamma! Ma fatta esaurio, va a la spina, aspettate! Uè, Niccoli, non ti sopporto più! Mi sono sfastriata di non mangiare! Io non ce la faccio più, tengo le cosce che fanno Giacomo Giacomo! Ciao Ciao, amore mio. Dice la mamma, che stasera mi stessa a tavola. Capace che ci pensi? La qui, la sto marchese, sul giro, la sto marchese. Mo, mo faccio sette a scuola. Ma chi? Ais! A me non mi fai più! Tu fai solo chiacchiere! Fai solo chiacchiere! Tu non ti dai chiamare Gigetto! Come la chiama? Enrico VIII, ma sai che ti dico? Me ne trova un altro. Eppure meglio te, sì, meglio te! È una magnifica serata. La Pampanini, una grande, una grande artista. Ma stasera, stasera anch'io sarò un artista. Ta si fatta una veste scullata, un capello, quei nastri che no, stiva mezzo, tre, quattro, cento, e parlavo francese così. Fu la triera che t'aggiungerà, fu la triera a Toledo, io sì, t'aggi voluto bene a te, tu mi hai voluto bene a me, ma non ce la faccio più, ma hai votato distrattamente. disturbato tutta la mia performance. Abbiamo anche il barbiere di Siviglia adesso. Prego, 'o barbiere dint' 'e vasce 'a Sanità. Ah, eh vabbuò, ja. Me la faresti una passata? Veramente, io sono abituato a me ne farò. Nun po' essere. Nun po' essere. Cosa? Già ti sei scordato, eh? No! Va. Va, ma questo non me l'aveva fatto. Ah, di farmi fare la barba da te? E stai? E stai? E stai? Apri Matteo, apri la tua barba che faccio. E se vuoi che non ti taglia la faccia, dammelo. E taglia il dammelo. Dammelo! Ma cosa vuoi da me? Cosa vuoi da me? Marche, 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 state zitta, fammi fare. State zitta, fammi Ma che mi vuoi fare? Ma è un pazzo! No, non mi mettere in condizione di violenza. Ma sei pazzo! Ma sei pazzo! Sei solo un pazzo! Sì, sono pazzo. Sono pazzo, sono pazzo! Mai più farmi fare la barba da te, mai più! Sei solo un pazzo! Un pazzo! E allora Marchese, Marchese, me lo posso dare un consiglio? Sentiamo. Ti pazzi, non so dove è che fa. Sono pericoloso. Hai detto proprio bene, proprio bene. Piuttosto, senti, senti, quanto ti debbo? Marchese, fate voi. Il mio mestiere non ha prezzo. Prego, prego. Si è pure fatto male, oi. Mamma, mamma. Marche mi ha fatto giorno, Marche. Dimmi, sei contento? Come, ne sono contento? Ma ce la me ne sono contento pure. Io? Ma ce la chiede pure, non me ne sono contento. E me lo chiedi pure? Io no! E perché, Marche? Come perché? Ma tu mi stavi facendo evacuare senza purga! Mi stavi ammazzando con il rasoio! Ammazzando! Auto buona, non l'ho già acceso. Marche, Marche, ma mi sentite, Marche? Marche, ma non fornisce qua. Perché per sempre un giorno che io ci piazzo in faccia il taglio del rasoio! In faccia! A taglia la faccia! A chi? Come chi? Tu stai lì nei sangue, stai lì nei sangue! Ma c'è tagliato, ma c'è che volete fare? Io non ce la faccio più, ma... A Ciaciarella come ci? Hanno innamorato lì. Ah, ma allora non ce l'avevi con me! Gesù, Gesù! Chi sta pazzo? È solo un pazzo! Un pazzo! Sì, sono E vattene, va, si pazzo! Sono pazzo, pazzo! Io sono pazzo, io sono pazzo, e voglio essere di voglio, uscita fuori da casa mia. Io sono pazzo, io sono pazzo. C'ho il popolo che mi aspetta e scusate vado di fretta. Non mi date sempre ragione, io lo so che sono un errore. Nella vita voglio vivere almeno un giorno da leone. E lo Stato questa volta non mi deve condannare, perché sono pazzo. Io sono pazzo. E oggi voglio parlare. I son pazzi, i son pazzi, si sento sta nervatura, metta tutto in faccia I son pazzi, i son pazzi, ma chi dice che Masanello un po' di nero non sia più bello, e non sono meno male, sono pure diplomato, e la faccia nera l'ho dipinta per essere notato. Masanello è cresciuto, eh, Masanello è tornato, i son pazzo, i son pazzo, ho già scassato un cazzo. Piacere, piacere. Tu che mi hai fatto a me? Tu che mi hai fatto a me, piacere? Ci sono tanti modi per esprimersi. C'è chi scrive, chi parla, chi canta. Ci sono storie racchiuse in una canzone, altre di cui non se ne parlerà mai. Ci sono canzoni che parlano di amori impossibili, che lottano, ma in realtà per amore ormai nessuno lotta e se non lottano è solo per vigliaccheria. E intanto la ruota gira, gira finché fu. Dai, ma perché ce ne siamo andati? Come papà? E come papà manca la mazza? Ma mi manca pure, mi manca pure scupa. Titina! Chi è? Bella! Dite che vi devo servire. Ma sono ubriaca e non fa una manco. Titinella! Una mazza, voglio fare tutta ma scupa. Osce, e che devo fare? Come a scupare? Boh. Poi posso stare. A mia linda sta mio marito. E poi, come ti permetti? Chi? Chi c'è scemo? O fai capire una cosa per noi? Oggi no! E poi chi mi fai pigliare innanzi a sta gente? Oggi no! Ma che faccio io? Scupate senza mazza! Chi no? Chi no? Fa una cosa. Mettacci la tua mazza, la fai tu una scupata, te. Mo me ne c'è Ma sta aspettando un amico lo mio in Dovica. Ha capito? Amico lo tu. Tieni della carica, ma raccomando, tratta me il buono. Ma tu sei pure uomo di chi? E Hai perché? fatto mettere la scopa ma non scemo. Hai ragione di dire, ma sai cosa vuol dire? Oggi no, t'ha scopato per tanti anni cappone. È arrivato il momento che ti scopo io di Tinella. Ma chi ha scopato? Chi ha scopato? Ti dire, chiama partire. Qui a piglia solo la paletta e lo scopettino. Ma ma la paletta e Oh, scopettino. Vieni, vieni. Trasi ma batteria che ti faccio vedere. Già, come vieni, si e ti scopa. scopri, vieni, ti scopri, vieni. No, e dai, ci sta- no, ma ci stavamo un altro. Ma ne stavamo un altro. Ho dimenticato Ma perché? anche la borsa però. Ma perché? Hai voluto bere così tanto, dai. Te l'ho detto, te l'ho detto che dopo ti senti male. E questo è il risultato, vedi? Eccoci qua. No, no, io sto bene. Però, aspetta, ho dimenticato la borsa. Che- Ma che stai dicendo tu qua? Non ti ho capito. scusa. Ecco, questo è il risultato, perché hai Oh, voluto aspetta, bene. c'è un bar. Offrimi qualcosa. Prendiamo una bottiglia. Ah, sta qui sopra. No, La no, no, portiamo- lascia stare. Ah, dai, ti prego, Lascia stare. prendiamo. Calma, calmati, calma. E poi, Dai, dai, entriamo. prendiamo. E poi andiamo in casa. Silvana, dai che non ti stai lì bene, Ah, dai. no, io- dai, no, io- entriamo in no, casa, io dai. sto benissimo. Andiamo in casa. No, no, io sto Sì, benissimo. dai, entriamo in casa. Uffa! E questa è nata giornata che è schiarata. Pure oggi è malacco. Non si vende. Speriamo che passa Don Antonio. Don, a così la posso una bella mazzetta. Don Antonio, rose rosse per te. Ho portato stasera. Uè, piccini, ma hai detto Don Antonio? Sì, signora. Don Antonio, marito vostro. Chi è un buon cliente. Se viene sempre in rosa, ma a me. E me la pure un sacco di soldi. A da gamba cent'anni. Ah, e sei pure a chi le porta? Sì, come no? Alla signora Silvana. Ho capito tutto. Dammi queste rose. Quanto ti devo? Signor, a voi 50 lire. Buona bella, e come tirchia, signora? Ma va sulle rose, senza mazzette, ma che cosa sta dicendo? Esci, esci fuori da questa casa, dalla mia vita. Vattene, vattene! Beh, ma che modi sono questi? Ma come? Ma come? Prima mi dai un zucchero e poi mi cacci fuori. Tu, con questa faccia d'angelo, mi sai solo ingannare. Io non stavo in me. E tu te ne sei approfittato. No, no, Silvana. Il mio, il mio è stato solo, solo un gesto d'amore. E il mio solo un capriccio. Domani me ne parto. Vado via. Addio. Addio, Totò. Silvana, Silvana. E una volta sotto che succede Tutto insieme così muore l'amore E tu mi dici non è colpa mia E tu mi dici sì che mi capì Ma io non so capire Conta sotto mia, la faccia di mano, non donna più guardare. Come spiega che si muore da sta faccia così bella, una donna carezzare. Conta chi si vuole, dica donna vuole bene, che se non lo posso dire, che sicuro mi fai male, che la non mi sta a sentire. E una volta sotto che succede, moro una vecchia per l'amore. E caccia di mano, non ti ponno più guardare. Come spiega che si manca questa faccia così bella, una donna carezzare. Che conta che si vuole, dica non la vuole bene, che se non ce la posso dire, che sicuro mi fai male, che non mi sa sentire. La donna è soggi, o la ti caccia di mano, non ti voglio più guardare. Come spiega che si mano, questa faccia così bella, una donna carezzata. E la conta che si vuole, dica non la vuole bene, che se non la posso dire, che sicuro mi fai male, che non mi sa sentire. E la davanti sotto che succede, tutte insieme così morrerà Ho visto e sentito tutto. Io a casa con te non ritorno più. Ma basta! Che stai dicendo? Perché tu sei un grande, ma non solo nello spettacolo, ma anche con le donne. A te piace fare il libertino. Piace fare il libertino. E quindi con questo cosa mi vuoi dire? Hai mai messo a giocare in un convento? Un convento. Ho passato gli anni più belli della mia infanzia. Era meglio se non ti avessi mai incontrato durante le tue tournée. E io invece era meglio se non ti avessi sposata. Perché? Perché tu non hai capito ancora la mia gelosia che ho per te. Non l'hai capita ancora. La tua. La tua è solo pazzia, Antonio. Adesso le nostre strade si dividono. Ho deciso che mi farò una nuova vita, come un altro uomo. Adesso, adesso sai che ti dico? Vado a casa a farmi le valigie. Non ti voglio più vedere. Chiama! Sta vita mia è addentata nell'inferno. L'inferno di passione. Pichinella! Amore, io vado un attimo in farmacia, vengo dopo, mi vado a fare tutto per te! Ma passi guai! Andare! Padre e lo Spirito Santo, amen. Schiattati un corpo, rinfresca e riposa all'anima do Marchese e Don Gennaro. Ma no, La messa è finita! ma no, Siete di mare! Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. amen, amen, la passata Buggele, Pino. Mi piace la mangiare, Che la messicana mamma, di la Gigi, questa è l'ultima chance che trovo. O cagno mestiere, o a me, non mi vedi più. Piacere, piacere. E dammi l'ultima possibilità. Aiutami, piacere. Perché se tu mi lasci, io mi metto a fuoco barbone. Tu non sei buona a fare una barba. Volessi fare barbone. E Gesù, non parli tu, no? Io. E vabbè, ho capito. Ma ti metto a prendere le sigarette appresso a me. Sì, piacere. Così facciamo due cuori e una capanna. Gigi, ma sai che ti dico? Io ti sti belli cori e mettiti a prendere le sigarette. Va. Sigarette, sigarette! Due pacchetti, mille lire, già fumato! Osce, tre pacchetti, mille lire! Tre pacchetti, mille Eh lire, sì, quattro tre pacchetti, mille lire, già fumato! Venite! Ma che Marcello? Stai nervoso? E secondo voi come sta sta? La signora mi ha licenziato. Chi la so morto. Ma sta aspettando, iati, iati. Marcello, non alluccare. No! Ma come? Che le mai dato mezza una vita? Senza nemmeno un preavviso. Ma perché non lo sai? Che sono finite le vacanze. E domani partiamo. Mi ha dato. Ciao Marcello. Avanti. Signora sono io? Signora sono io. Ma la domanda niente fuori, ma... Signora. Ma che si... Che voce sta fame? Io sono sempre figlia di nonna. No. Ma pure mercato più bello del mondo. A tua gente si inventa mille mestieri. A tu non scognizzi. Sa piglia allegramente e sa mette a camminare. Che sia numero scugnizza, casa balla tutto pizza, trova dama pizza in pizza, cada fanno due carizze, sette mani va e brizza, prova con te c'è pizza, come tanta fine inizia, te ne scina schizza schizza, fino a quando non scapizza che sia numero scugnizza. Oh spassa tempo, capilla, mo te coglie mo te quella che sia numero scugnizza, casa balla tutto pizza. Oh, madriglia, figura! Dove dammo pizza in pizza? Oh, ma signora! Cada fanno coi cari, sette mani va sempre. Prova con te c'è pizza. Come tanta fine inizia, te ne scina schizza schizza, fino a quando non scapizza che sia numero scugnizza. Odio evidente, le campagne, lo giardino tutto fresco. Oh, dogna, che sia numero scugnizza. Casa balla tutto pizza, dove dammo pizza in pizza. Cada fanno coi cari, sette mani va sempre. Ma tanta vita te ne scina schizza schizza fino a quando non scapizza che si rompe le scondizze. Passa tempo, camminando, te coglie nuove Scina schizza schizza fino a quando non scapizza che si rompe le scondizze. Avrei voluto tanto fermare quella ruota, ma ciò non è possibile. Si dà sempre la colpa agli altri dei propri sbagli, senza mai dare la colpa a noi stessi. Dio ci crea a sua immagine, dandoci la fiducia di essere giusti per noi stessi e per gli altri, ma non ci obbliga. Siamo noi ad obbligare la vita ad essere ingiusta. Siamo noi a complicare un percorso che iniziamo col bene e finiamo per renderlo il male. Io, intanto, continuerò a vagare, sperando in un mondo migliore. Scurnacchia si contenta, mo. Questa è la scurnacchia di mamma. Senti Giacomo, e non parlare male di mamma. Cara moglie, io ti posso fare la vita nuova. La vita? C'ha niente a fare che la messicana di mamma t'ha. Ma che capite? Ti metti a fare la vita nuova, ti porto in Messico, ti faccio fare la mucciaccia. Mo da una paga ti mando all'ospedale, la faccio pure io. A te che la mucciaccia di mamma. A mi chiuso l'oca. Si stiamo a sentire mamma, noi dal primo momento tutto questo non succedeva. Mamma mia, lui! Quando vuoi passa tu e mamma, tu io non ti Io già penso nuovo, io non ti faccio sposare. Ma tu perché sei tornato che sapevi che eri morto? Sapevo sti pazzi che tornava a Napoli e tu a Napoli nasci di niente. Stu scurnacchiata, arrivederci. Mamma mia, ti porto a fare la mucciaccia! Mucciacciona! Va bene, signora. Sarò puntuale domani alle 10. Va bene, grazie. Puoi andare. Silvana, se a me serviva, non te l'avrei data a te. Buona fortuna a Dio. Signora Pampanini. Napoli, città incantevole. Di te mi resta soltanto un sogno. Non sono sicura che per ogni goccia, per ogni goccia che cadrà, un nuovo fiore nascerà. E su quel fiore una farfalla volerà. Io sono sicura che in questa grande immensità qualcuno pensa un po' a me. Non mi scorderà, sì, io lo so, tutta la vita anche per me, per me che sono nullità. Nell'immensità. Sì, nell'immensità. Ogni anno, il 2 novembre, c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'è da fare questa creanza, ognuno ha da tre questo pensiero. Ogni anno puntualmente in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il logoro marmoreo 'e Vicenza. St'anno mi è capitata un'avventura, dopo d'aver compiuto il triste omaggio, Madonna e si ci pensi che paura, eh, ma poi facette un'anima e coraggio. 'O fatto è questo, statemi a sentire. S'avvicinava l'ora della chiusura, io dopo dopo stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. 'O stemma cu 'a corona 'ncoppa a tutti, sotto una croce fatta 'e lampadine, tre mazze 'e rose cu una lista a lutto, cannele, cannelotte e sei lupine. Proprio attaccata 'a tomba 'e stu signore ce steva n'ata tomba piccerella abbandunata senza manco un fiore, pe segno solamente na crucella e 'ncoppa 'a croce appena si leggeva Esposito Gennaro Netturbino. Guardannola cu pena me faceva stu muorto senza manco nu lumino. Eh, questa è la vita, 'ncapa a me pensavo, chi ha avuto tanto e chi nun ave niente. Stu povero Maronna s'aspettava ca pure all'ato munno era pezzente. Mentre fantasticavo stu pensiero s'era già fatto quasi mezzanotte e io rummanette 'nchiuso, prigioniero, muorto 'e paura, annanze 'e canalotte. Tutto a nu tratto, che veco 'a luntano, doje ombre avvicinarse 'a parta mia, pensai stu fatto a me me pare strano, stongo scetato, dormo, o è fantasia? Ata che fantasia, era 'o marchese, cu 'o tubbo, 'a caramella e cu 'o pastrano, chill'ato appriesso a isso, 'o brutto arnese, tutto fetente e cu na scopa mmano. E chillo certamente è Don Gennaro, 'o muorto puveriello, 'o scupatore. Int'a stu fatto io nun ce veco chiaro, so' muorte e se ritirano a chest'ora. Ma putevano sta 'a me quase nu palmo quando 'o marchese se fermaje 'e botte, s'avota e tomo tomo, calmo calmo, dicette a Don Gennaro. Giovanotto, da voi vorrei saper, vile carogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente. Fa dopo quindi che cerchiate un fosso fra i vostri pari, fra la vostra gente. Signor Marchese, 'a colpa nun è 'a mia. Io nun v'avesse fatto chisto tuorto. Mia moglie è stata a fà sta fessaria. Io ero muorto, che putevo fà? Si fosse viva, me farria cuntento. Ma mo, dint' a stu mumento, pigliasse 'a casciulella cu chesti quatt'ossa e me ne trasesse dint' 'ata fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato, avrei già dato piglio alla violenza! E piglia sta violenza, fa vedè. 'A verità, Marchè, me so' scucciato 'e te sentì. E si perdo 'a pacienza me scordo che so' muorto e sto ammazzato. Ma chi te cride 'e essere? Nu Dio? Ccà dinto 'o vuò capì che simmo uguale? Muorto si tu e muorto so' pure io. Ognuno comm'a n'ato è tale e quale. Lurido porco! Porco! Come ti permetti paragonarti a me, che ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali? Ma tu quando hai dato Pasqua e Epifania, tu puoi mettere in capo in te cervello che stai malato ancora e fantasia. La morte, sai che è? È una livella. Un re, un magistrato, un grand'uomo, presente sto cancello, ha fatto conto che ha perso tutto. La vita è pure un uomo. Tu non hai fatto ancora questo conto. Perciò stiamo a sentire, non fuori sti. Se portano vicino, ma che ti importa? Sti pagliacciati e fanno solo i vivi. Noi siamo seri a parte di mamma. La morte! Alla faccia del giocatore. Come mi dispiace. Era una coppia molto simpatica. Mi dispiace. Come mai? Senza fiori stasera? Io vi lascio. La signora Silvana mi aspetta. Si parte. Arrivederci. Siamo pronti? Sì. Vittorio, incomincia ad andare in macchina, metti pure la valigia. Vado prima a portare le chiavi al Piero. Ah, sì, tranquillo. Che c'è Antonio? Sei venuto per salutarmi? Ma ne potevi fare almeno. Ne poteva fare almeno. Silvana, tu sai che sì. Tu si' sulo na mala femmena. Si avissa fatta na chello che fatta a me, st'ommo t'avesse acciso e vuo' sapè pecché? Pecché 'ncopp' a 'sta terra femmene comm' a te nun ce ne sta n'ata onesta comm' a me. Femmena, tu si' na mala femmena, chist'uocchie fatte chiagnere, lacrime 'e 'nfamità. Femmena, si' tu peggio 'e na vipera, e 'ntussecata l'anema, nun pozzo cchiù campà. Femmena, si' doce comme 'o zucchero, però 'sta faccia d'angelo te serve pe 'ngannà. Femmena, tu si' 'a cchiù bella femmena, te voglio bene e t'odio, nun te pozzo scurdà. Te voglio ancora bene, ma tu nun sai perché, perché l'unico amore si' stato tu per me. E tu con un capriccio tutt'hê distrutto oi né, ma Dio nun t' 'o perdona, chello che hê fatto a me. Femmena, tu si' na mala femmena, chist'uocchie fatte chiagnere, lacrime 'e 'nfamità. Femmena, si' tu peggio 'e na vipera, m'hê 'ntussecata l'anema, nun posso cchiù campà. Femmena, si' doce comme 'o zucchero, però 'sta faccia d'angelo te serve pe 'ngannà. Femmena, tu si' 'a cchiù bella femmena, te voglio bene e t'odio, nun te pozzo scurdà. Femmena, tu si' 'a cchiù bella femmena, te voglio bene e t'odio, nun te pozzo scurdà. Tu si' na mala femmena. Gonzales. Clemente Verdicchio. I comicissimi Tina Sacco ed Enzo Lamacchia. Un applauso! Signore e signori, Lello Manna e Anna Valente. Lello e Anna, i Millennium. Ringraziamo la direzione del Teatro Italia per averci ospitato qui questa sera, alle luci, all'audio, Alborino. Bene, allora io voglio ringraziarvi a tutti quanti voi di vero cuore. Il grosso attore stasera siete stati tutti quanti voi, perché il pubblico è sovrano, i veri attori siete voi, non noi. Noi siamo solo i rappresentanti di alcune storie, di alcune canzoni della nostra bella Napoli, della nostra bella Mediterranea. Io dico sempre che i primi attori siete tutti quanti voi, grazie. Poi volevo ringraziare da parte mia la compagnia teatrale Due Condanne che abbiamo in sala qui stasera, Gino Morelli con la sua signora Tina Barone e Anna Merolla con tutta la, la sua compagnia. Ci sono venuti ad onorare non solo a noi, a tutti quanti noi, ma anche allo magnifico pubblico di Acerra e, e dei paesi limitrofi. Li ringraziamo di vero cuore. Allora, se vi siamo piaciuti un poco, ditelo agli altri. Se non vi è piaciuto, dicitemelo a me personalmente. No, no, anzi, eh, posiamo un attimo la pampanina, aspetta. Sono stata onorata, felicissima, ma a me mi piace fare malamente. E a proposito di ah, malamente, noi vi diamo appuntamento il 5 maggio con la grossa sceneggiata Es. Is Io malamente. Vi aspettiamo il 5 maggio, sempre a Teatro Italia. Sì, un attimo solo. Vi aspettiamo il 5 maggio al teatro, sempre questo è il Teatro Italia di Acerra. Eh, vi aspettiamo per quest'altro grande capolavoro, però eh, si parlerà d'altro, si parla della vera eh, sceneggiata proprio perché questa, diciamo così, abbiamo voluto fare un omaggio a Totò, al, gra- al grande compianto Antonio De Curtis, di cui facciamo un grosso applauso, che è stato un maestro della risata, un grande maestro della risata. E io ho voluto interpretare un po' la sua storia eh, mettendo in atto alcune, alcuni passaggi della sua vita, io con Anna Valente e tutti quanti gli altri. Abbiamo voluto tracciarvi questo. Poi eh, la prossima sarà proprio che la la, la merita già. Is, es e poi su malamente. Es va bene che fine fu malamente. la drammaticità. Niente, a questo punto io voglio ringraziare ancora a nome di tutti quanti noi, con l'esimia grande artista Anna Valente, che vuol dire che fa? Lei ci ha messo l'anima, anche mi ha dato una mano veramente con tutto il cuore, con tutta l'anima. Anche lei ha, ha speso diciamo, tempo, eh, testa, cuore e la regia ha curato lei unitamente. Vabbè, è inutile che ci, ci prolunghiamo. Voglio ringraziare eh, a tutto lo staff, e, e, tutto lo staff e il proprietaria e gestore di questo splendido Teatro Italia, a tutto lo staff del Teatro Italia che ci ha aiutato tanto, tanto, tanto. E poi voglio ringraziare un carissimo, carissimo amico consigliere del presidente, presidente del Consiglio Comunale di Acerra, lo voglio ringraziare di vero cuore, sempre a nome di tutti quanti noi. Ringrazio a tutti quanti voi e beh, che cosa posso dirvi altro? Arrivederci da parte mia, buon anno, buon fine d'anno, buon fine d'anno e buon anno a tutti. Grazie per i fiori, Carmela. Allora, poi voglio ringraziare un attimo la grandissima, la grandissima signora Raffaella che è stata così splendida nel gestire la presentazione e nel gestire un po' anche la storia del grande compianto Totò. Un applauso alla signora Raffaella. Grazie di cuore a tutti.